Dor ku esaki a nos a el a el a retrasá, el a loop uit te te mardugá, anto i ora presidente di parlamento a opta pa schuif tur e reunionnan dunando esaki prioridat. Pero obviamente debate lo bin i unda unda ku nan lo bin kuestioná mi, ami lo defendé mi mes i atrobe dependé kon nan bin, ami lo bin, komprendé? Manera mi ta bisa tur hende, mi ta defendé e e dignidat di e gestion ku mi ta hibando. Por ehempel, riba tema di integracion, riba mi maneho di Dimas, ora cu nan ke cuestiona mi si ta asuntonan di campaña. Y mi ta kere cu nos pueblo lo keda hopi, hopi asombra ora cu bo pone cosnan den perspectiva, den balansa, pasobra manera mi a bisa tur hende, nunca, nunca, y tin hopi hende cu conoce mi, y manera mi a bisa mi un par di hende cu ta critico di mi, pa bisa nan cora bon, no? Mi den AVP, tin hopi hende ta mi contrincante, pero mi tin hopi amigo den AVP cu ta conta mi cosnan, como de cu nan ta haya, o sea, nan ta haya inhusto cierto cosnan y, pero ya, nos ta biba na Aruba, nos tur ta Rubiano, otro nos no ta wordo defini, manera cu nos ta trata otro como hende, no mag di wordo defini pa color politico di nos. Si bo ta geel, bo ta berde, bo ta kico loco ta, na Aruba nos tur ta Rubiano, mester keda convivi cu otro den hermandad, diferencia di opinion, pero trata otro bon. O sea, unda cu nos ta debati, nos lo debati. Den politica semper debatenan ta bira cayente. O sea, pero esey ta bon pa democracia. Mi difunto tata semper ta bisa, pa bo por tin un bon gobierno, bo mester tin un bon oposicion. Y awor nos ta comenta un rato, Brian, mi ta bisa, manera bo ta weten aki nan, o sea, oposicion, un par di hende ta ey. Bo por bisa cu ta boso ta haci trabou di oposicion. Bo comprende? Ke men, y pesey mes mi ta aki nan dunando cara na boso, mi ta cora mi difunto, mi ta repeti, mi difunto papa ta bisa, pa bo tin un bon gobierno, bo mester tin un bon oposicion, esey ta esencia di democracia y esey ta libertad cu nos ta para pa na Aruba.